Steve is Tugann Clíodhna agus imriam cmógeacht leis na Gaelóga agus aniu táid chun Bloc Talamh dhéanamh. So tosaí mid sa position réig mar seo agus táid chun dul síos agus Bloc dhéanamh mar seo agus na Hordóga ag dul síos an chamáin. So sa position réig sin Bloc mar seo crum na Gluain agus na Hordóga ag dul síos an chamáin. So agus Bloc mar sin agus Bloc mar sin. Agus bailach eile mar bhfuil an líróid de tatarás díra cogad crum do Gluain agus sin de chamáin an taobh seo. No an taobh seo mar sin. So mar sin